So hi friends, ang kaisa story, kaisa YouTube channel jenuk mani, abone senarak na kisa share kana musungo, tako asam tebo koksang, jatun hambai, kaisa story nuka, kaisa YouTube channel lo, so tako rok bini YouTube channel na bung bang narak no, rinai narak bini YouTube channel no, search lagi. Tebo bini amti hai story video rok norok nai mano piab abono nugui ang ani channel kaise buni story nang sanana musung ka ane khubbai kok ke amose story ke amo hai koroksa borok botabok khunina umur kaka mane bura angka bo 68 BC umurni koroksa chakra bo 68 मतलब डॉक्सी सिनी उमरनी बरक बोतबक फनो जोमेटो सामुखलाय दं जोमेटो केचनि तिब्रासार बक्सा साइडमान खमाया साइमनिया टाउन तंगार एकटसिना जोमेटो के कैसा होटल एबा रेस्टोरेंट नि चामुं डिलीवरी खालायनाय बस डॉक्सी सिनी umur fano abu hai tektoni samung eba kostoni samung fano himane bana tamnai bana kosto eba porishram manta tamnai bana ta fano asip dok sisini umur fano botabu fano abu hai cycle chaloge eba bike gai bo tau fano khana hotel rokni chamung bo nogo nogo tumi tong order man khan khai ke bin thane rang puisa ba asna kabang bin bo bin rang puisa abus tung hai phone te ba abus nani bage bo nogo bo tongnam junglage te bo sam khlainam jungjabo abuni angmating mane karon abuni angmating ke mane karon nai angmating chini kokbrai angmating nei no male phane himano karon himani no abang saksak faro sin kokbro ko tam rok hin far samiya kokbro university ro sai manai karon mana ang mating eba male ini yang no male ang mani male bini bisingo male mating manle faraksa a tabuk ji a chakra sa borok ni faraksa bini bayap tong mani sere fungsi ni bayap tong mani kaisa ni tekto kaisa ne birmano eba kaisa suk dukhe mata suk dukhe mane chai tongfru chaya tongfru kaisa tai kaisa ni bukhani kokno salayo asik borok bayak ka ngai tongmani pheba abini bayak salsa thuithangka borok hisangni no thuithangka bini bayak ni bhi kai bobo abini bayak bo thuithangka thuithangmani ulo bini besala masa tongo bini bayap ni besala masa tongo abo kajakha kajagi sa masa angka beri fiaba bini abusa beri acai bini bayap ni besala ni besa masa acai kicha sal aba kicha bisi hingkaino bini bayap ni bahamjek bo thuithangka besa masa buri achai kheno ga buri besa tabuk ke buma kringi thangka ke tabuk ji ak thang to nai bini bayap balaina khairok jakha bono tangke agi bini bayap ka thang tong puro boro busik bayap tong lai mani kaisa tai kaisani birman furu eba sai chugui muni wasak tong lai furu borok kaisa tai kaisani hamjakma yana baklai nau manla bana share khailayo pheba bini bayap thai thangmani yagla bini besala kaijak mani abo busa buri masa angkhaina a bihi thai thangjakha ketabo a buri busa tam khainai angkha tabuk romdi bisisa kachar eba 1.5 year eba 2 years sikungkhana
hingke je tabuk bini bayap belai no khairok jakai bono buri besano bini bayap ni busuk no kalai khata tabuk tei thangnai ni busuk no bono bini busuk hinai bo khakawe buri besano bini bayap ni busuk no bo tubi phai nongkot tonidia hostelo langri dairikha kaham kai pora lekha khairni bagai hostelo dairikha pori dong ke bini busuk na tei abus khlai pori na bagai tabuk chakrasa borok rang tei abus nani bagai bo abni bagai na zomato tabuk bo samung khlai dong asuk chakra phano dok chi sini ke nai di means 68 omor ni borok tabuk phano cycle chalogai zomato samung khlai dong ke nai di norok ta khoksung tei bo khoksung ke bini ekta bayap ni izzat eba bini bayap ni man busik tabuk bon narak dong nai di tabuk ni jorao takhuk nini busa takhuk ni se asik nglaya phiabo bo bini bayap ni izzat na busik narak takhuk sang jeng abono wan suk thai at least tabuk ni jorao asik bayap ni busan asik khemia pan takhuk ni busa takhuk thei thansa phailai mani abono to jeng at least jeng khailai mano phiabo tabuk ni jorao abo nukja gya so ane kok sanan musungkai musungmani kha abo se bayap nimani abo kisani ko gya bayana slai phano table like ke chin takhuk thei thansa ke table line klayo aboni bagina takhuk song ang abona sanan musungo chini bukha tabu humanity manasikota be humanity tongnani nango kaisa ta kisani tektono birmanno chung bujilainai nango takhuk song abo hangkaise chung tonglai mannai chalai mannai kaham krengkhai tonglai mannai ke ang je porokne photo kisa norok short screen play norok no orok kisa ready nai takhuk song nai de norok so takhuk song iko omono uncle bono oborok so friends angka tabuk ang ojaga bo je uncle chakrasa uncle ni je story no je naitugui sinai ja YouTube channel ni je nokphang buni photo te o buri busa je tabuk tongnai je uncle nai pori tongmani buri busa besu cute besu naithok borni photo bo angnorno kisa screenshot phunok nai ditaku song tei bukhok song so taksum sang iko mono buri busa besu naithok besu cute tei ochela mono YouTube ni nokphang so hai takum song tei bukhok song bayap kiching song norno oro kisa kok sathai tongo je o chakrasa takhuk khura bo bini nogo bini baithangni busuk bo khoroksa tong bini baithang sajlani besala bo khoroksa tongo o siklangkha bo tabuk engineer khlai tongo bini baithangni busuk bo khoroksa tongo o jaga engineer khlaiei bini baithangni busuk bo asana puisa aji tongo tamale borokni nukhungo puisani rang puisani bial se krei mungsa rang puisani bial se krei bo haifana o khura chakrasa bo kisa extra eba bara aji ui tongo tamni bagai ke bini o bayapni busuk no teibo thinango teibo kaham khlai rang puisa teibo abus khlai je kathang tongsak aji klangnani bagai bo teibo bini o bayapni busuk ni bagai se bo bara mala extra income eba aji ui tongo ke once a week di bini bukhau busuk maya tong borok ni bagai ekta humanity busuk maya tong ke abuna takuk o bini busuk ni screenshot ban kisa nornor nai je furo o zomato ni nokphang o chakra bai kok sarai tong furo o busuk burina bo boarding ni nahar khayo nahari kok salayo
afro o busuk jalabu phai bini daduni eba bini dabrani yakung klai khulum phaika dadu nung ano tamo agi ni simi saya nei tangke bo o bini baithoni busukno khogoi sitoni bo bini o bai apni busukno bo school boarding pori ditoni kha heni bo saji saya khogoi toni tangke chaja gada no bini baithoni busuk abu wansugu bo fiaba o bini busuk o je bini dadu je extra asek sakra tutui asek gura tutui je samung khlai tangmani no bo belai no wansugu tamni bage ani dadu asek samung khlai tangke angse aji tongo tai nogo bo asek na agina puisa rang puisa aji tongo aji jak tongo mungsasi bial kore haifano dadu tamni bage asek samung khlai bo kaisa salsa tamnai bono busa bukha khena nangmani tongo hinmale bono doubt eba sondeho busa khene nangmani phaikha gebo salsa o YouTube channel ni nok phangno contract laika bini Instagram ID wa naide ani nogo bo hebo hai chini nogo rang puisa ni kuno bial krei kuno bial bikhata kore haifano ani dabra haifano bo tabuk asek omorni jorofno samklai tongo ang abono kuno buji manjegya bini bukhani kokna chungno bo saya tamni bagai bo haklai nang bo bai kicha contact klai de hini biono phone ro akorogribo o bini busuk chala okay obai klai o YouTube channel ni malik bono call klai naharo jesa khaifano okay bolo bini originality bini original bukhani kokna apur siwo o YouTube channel ni nok phangbono singmanite apur bini busuk gana ono thangi khanai tongiyo bini history tamni bagai bo o buri bosani kok bo saya ne fiabo jefro obini busuk obini je original kotha mana saimano apro bo phai bini daduni yakung romui khulum phayo dadu nang agini simitama ano okok saya nang tam huitoni nei apro bo sao nadi bahai ke norna okok sanai ani bayapni busuk na ango bahai ke poriton mane nornang sathogya tanimba norok saje fanung man nei ang okok no norno sajakliya afro bini o busuk chala bono yakung romoi khulumi sao dadu omo ani tinini simi omo oburi bisabo ani ang hana jipno nei o busuk sao dadu nang asek sam kaham khlai tungui nang tamni suna khogoi tong ani bo afro bini dadu ni yakungo klai khulumkha nadi obo hai omono no humanity maya nang laimani khorksa betai khorksanan abunang haina haite wisa paithaka sanamu chungo haidi takok songtai bukok songbo o bhai ki maya nanglayana kaisa ta kesani birman bikhetha o chugolayana asek maya phono chini takok thui thansa simi phano jeng thansa khlai maya khailai tonglayana jeng tabung jora nogo takok phono kathalai manya unglai mani so abunang sanamo chungo ke paithaka takok o bini busuk jalani nobang kisa phunugana bini yak daduni yakung kalai khulumjak khlai genaidi takok song so friends iko omono naiti obini busun yakung kalai khulumkha te bori basabo oro bono cham kisari mane no chai tongo busu naithok cute inke borok joto o jaga je o story ni borok joto o jaga nukjakha sorry actually story ya obo kaisa real se onwagna real nukjaga so friends getabok ang o YouTube channel je o story no tiklai naitok nai boni YouTube channel ni bumung bang o jaga rilwana borni o YouTube bini o YouTube channel no norok search klai naitogi bini YouTube channel no subscribe klai di like klai di comment klai di okay so gang tabri nai borok ni YouTube channel ni bong o YouTube channel bong ka tukka 2.0 so ogono norok search klai bini channel no subscribe klai di like klai di channel klai di asang takok sung to hai takok sung thangtang norno kaisa koimong ani channel no bodor kicha subscribe klai di like klai di share klai di comment klai di ani YouTube channel di bung ke rungdi tiprasa dofa okay takok sung asukna te ani Facebook botongo Gopal Kothoma Deborma hinai aro bodnorok o story no naiman nai asuna hambai takok song please like subscribe and share my channels thank you very much